I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek basketball, dan en match Lig Zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi Palais des Sports, i annan Premium Cobras B ki'n fer viktwar 65-52 lo Beau Vallon Buccaneers, sa ti apre prolongasyon. E konpetisyon lig i kontinyen demen 5h30, touzour Palais des Sports, dan en rankont premye divizyon, Drifters kont Mont Fleuri Dogs. E apre Zedi menm ler e menm landrwa, sa fwa si match dezyenm divizyon, AB Boys kont lekip Espoir United. Mon kontinyen avek en size olenpik spesyal, kat atlet pou reprezant Sesel dan Zwe Mondyal ki pou fer Abu Dhabi depi le 14 ziska 21 Mars sa lannen. Dan sa delegasyon, i osi enkli kat zofisye e zot ekspekte kit pei le 8 Mars. Lantrennman pour sa bann atlet in regilye. Zisteman, mon koleg Georges François ti swiv enn zot sesyon lantrennman wikenn pase. Lakours 60 met pour bann atlet feminen, de heats ki fer antou nef atlet pran par, meyer letan ti al pour Amélie Charles, sorti klib Shooting Stars, ki ti fini dan 7.6 segonn. Dezyenm ti lot atlet sa klib, Shakira Payet, dan 8 segonn. Trwazyenm, Anissa Lozaik. Nou demann leskiz, pa ti li sa reportaz, nou vwar si nou kapab pas lo sa, sa en reportaz, mon pe dir, lantrennman pour bann atlet olenpik spesyal. Mon koleg Georges François ti swiv enn zot lantrennman, nou vwar si nou kapab pas sa reportaz. I pa fer premye fwa ki bann atlet spesyal dan Olenpik spesyal i partisip dan Zwe Mondyal. E a sak fwa ki zot ale, zot touzour fer lafyerte Seselwa. E deza zot preparasyon in vize ver sa Zwe Mondyal ki pou fer mwa prosen. Nou de nazer, zot ganny training avek zot coach Robert Suzette, e zot coach, zot al train Lendi, Merkredi ek Vandredi. Me zot pa fer zis naze, zot al fer bann lantrennman lo track, taye, pour donn zot en pe sa lendirans. E kot i konsern nou atletik, nou annan en fiy ki isi, li i train dan Merkredi ansanm ek coach Vardin, e ansanm ek bann manmay Jeux des Îles ki pe train. E me la avek letan ki pe vini, nou bezwen fer, akoz nou coach i La Digue, Elsie, ki pe akonpanny bann manmay, e enn nou atlet i Praslin. So i pa fasil pour nou ganny tou ansanm. So ozordi la nou'n fer zot monte, sorti La Digue Praslin pour kapab konn kanmarad. Me lasemenn ki nou pe esey fer, nou pe regarde avek NSC, avek paran, sa enn ki reste Praslin, si posib pour nou ganny zot en semenn ki zot pou train lo track. Akoz mon krwar tou dimoun i konnen ki ni Praslin, ni La Digue, napa track. Alor si en zanfan pe al fer en International Games, kote zot aprann lo zerb, i pa pou adapte avek lo track. So nou pou regarde si lasemenn nou kapab aranze pour zot kapab monte, pour zot vin dan sa. E si tou i mars byen, i annan gran posibilite ki sa kat atlet avek zot lantouraz i zwenn dan en kan lantrennman kot la sa pou fer depi le 1er ziska le 3 Mars sa lannen. Lo kote naze, Sesel pou ganny reprezante avek de atlet, Janet Marie avek Daniel Accouche. E deza Marie, ki lantrennman i deroul kot basen naze, i krwar ki tou keksoz in al dapre plan. Training pe al bokou, pour le moman training pe al byen. Mwan, mon pe train ase oke pour le moman. Akoz nou fer freestyle avek breaststroke. Nou fer 100 met freestyle, 50 met breaststroke. Mon krwar ase oke. Pour Daniel Accouche, an 2015, i ti kit son mark dan en rankont enternasyonal, alor i pe mazin parey pour li fini parmi le trwa lo podyonm. Training i al ase byen, mon pe train entans, akoz mon konnen laba i pa fasil, e mon coach Sir Robert Suzette pe donn mwan tou sa ki mon merite, e mon al taye avan ler mon al naze, mon al pran training, sak letour a laplenn laba anler. E mon krwar, malgre ki mon kapab fer, akoz 2015 mon ti anmenn de meday. Mon pa konn sa enn, me mon pe al lager parmi trwa. Dan atletik, de zot pou reprezant Sesel, sa i dan 100 met, osi byen ki sot an longer. Pour Suzy Sarakia, i krwar ki preparasyon in konmans byen la, e prezan ki pe met plis zefor. Training pe al byen. Nou pe byen training. Prezan, lafatig. Roland Jeannevol, meyer atlet 2018 pour en atlet spesyal, sa Praslinois, li lantrennman i deroul preski dir lo lans, alors in pare. Se parey, bon. Bann pa vin train ditou. Vin pe train lo lans, pe taye dan semen. Ay, bon. Moto kot sa zwe sa lannen ki pou fer Abu Dhabi, i zwenn bann determinan. Alor, dan lespri sa kat atlet spesyal, zot dir ki zot determinasyon pou kapab fer zot fer en diferans pour Sesel. Mon pa konnen, Bondye ki konnen. Bondye ki konnen. Epi mon remersi mon coach, mon fanmir ki deryer mwan, mon manman, an menm tou. Alor, nou pe kont lo ou la, en? Wi, wi, wi. Mon pa konnen, mon pou sey mon mye posib. Wi. Seye. Seye, letan mon ale, mon pa konnen pou non, me petet. Wi, ok. Tini bon. Pou kapab ganny sa meday lor, pou kapab gannyen, kapab bat sa tim. Kapab ganny meday lor, si mon pou ale, mon kapab desann avek. Sef delegasyon Sesel kot sa zwe i Brian Camille, de lantrener Elsie Ernesta avek Robert Suzette, osi byen ki Dokter Mickey Noel. Sa delegasyon Sesel i ekspekte kit pei le 8 Mars. Mon pou dir wi, mon pa kont swimming, akoz swimming dan lepase nou'n sorti byen, me i sitan lontan ki nou'n pran par dan swimming. Be mon pe espere, konmsi parey Daniel in dir, petet nou a gannyen dan sa trwa. E pour atletik nou pa tro per, sirtou Colin, dan 100 met avek long jump. Reste lo sa size, komite ki responsab bann dimoun avek serten dezabilite pe demann bann paran pour les zot bann zanfan partisip dan bann aktivite, sirtou sportif. Sa dan li menm i en fason pour ed sa bann dimoun devlop zot abilite. Lantrennman pour sa bann dimoun avek dezabilite i fer tou le Dimans bomaten Stad Popiler. Pase ou menm ou'n konnen, ou la, ou'n trouve, nou annan bokou zanfan. Me nou konsern an se moman se, nou annan bann lasosyasyon sourd, nou annan lasosyasyon osi laba. Menm si sa bann zanfan napa en dezabilite mantal, which is intellectual disability, an se moman nou apel sa, mwan mon pe demann, ankouraz tou dimoun ki annan en dezabilite pour desann, nou la. Paran, zanfan, atlet, e menm nou annan aktivite pour bann manrmay 2 an a 7 an. Anmenn zot zanfan, nou la. E la nou annan msye Kat ki'n anmenn son pti garson ki en pe pa war kler, i annan 6 an. Me i vini, i tay tay avek nou, epi i ale. E mwan mon pe ankouraz paran, sirtou bann paran desann, vin gete. Nou'n fer National Games lot fwa, nou'n anvoy lenvitasyon pour tou paran, Georges. Me selman, unfortunately, letan ou get lo graden, ou pa pe war sa bann paran, sa bann manrmay. Nou, nou pe demann sa bann paran pour donn nou lankourazman. Si zot pa kapab vini, anvoy en ser ou en frer, ou menm en tantin, en tonton, dir zot se desann vin ed nou. Nou pe demann zot sa lankourazman. E sirtou pour sa lannen la, paran i dir ki zot zanfan pa ganny anmenn, pa ganny anvoy dan pei. Georges, mwan mon krwar nou tou nou konnen, tou nou bann dimoun ki fer sport, pa tou dimoun ki dan pei, pa tou ki ganny sa sans. Sport i bon pour nou lasante, i bon pour nou well-being, e sa bann zanfan i zwenn lezot dimoun, manrmay parey zot. So mon pe ankouraz paran, zanfan, atlet, nenport dimoun ki annan dezabilite, age napa limit. Depi 7 an, anmenn zot zanfan, nou la pour zot. Mon ti a kontan bann atlet desann, pa reste kot zot, paran fer zot desann laplenn tou le Dimans. Sa sport i la pour tou. Desann, desann, vini, vin train parey tou bann manrmay. Ou kapab annan, i annan konpetisyon, ou kapab ale ganny swazir par deor tou. Pa reste lakaz, dir paran fer manrmay desann tou le Dimans vin lo stadium. Mon paran dir bann zafer vin sport, mon pe, mon vin en coach, mon al Lafrik, mon aprann dan game. Mon annan bann letan mon fer sport. Alor, si ou pe dir bann paran anmenn zot zanfan? Zot zanfan dan bis, ou ganny pas bis, ou kapab desann dan bis. Ou kapab desann. Tou le Dimans, dan Moris, Dezil. Ebyen, sa ti nou bann nouvel sport pour ozordi. Mon dir ou mersi pour ou ki'n swiv. Zwenn nou ankor demen pour plis aktyalite sportiv.